Ӕвӕццӕгӕн, хъысмӕты къухӕй лӕгӕн нывгонд цы уа, уымӕн бамбӕхсӕн нӕй. Ӕмгъуыдӕй раздӕр, хъыгагӕн, бацыд мӕрдтӕм ацы курдиатджын артист. Ӕрыдойнаг Къуымӕллӕгкаты Алиханы фырт Бибо, актер, режиссер, каскадер, Советон Цӕдисы фыццаг ирон режиссер, пластиограф. Бибойӕн Хуыцау бирӕ цӕрӕнбон нӕ саккаг кодта, фӕлӕ йӕ цыбыр царды ӕвдыста йӕхи лӕгау-лӕгӕй, Уӕрӕсейы театралон ӕмӕ киноаивады ныууагъта арф фӕд. Скъолайы Бибо тынг зӕрдӕргъӕвд уыд ахуырмӕ ӕмӕ спортмӕ. Ныфсджын ӕмӕ дзы уӕндон къахдзӕфтӕ размӕ кодта. Алцӕмӕ дӕр ахуыры, куысты, хъӕбысӕй хӕцыны, дугъы уайыны сӕрӕн йӕ разӕй-иу никӕй уагъта. Циндзинады мидӕг хъӕзтытӕ зӕгъынц, куы кафыд, уӕд-иу ӕм адӕм кӕрӕдзи сӕрты кастысты. Йӕ бӕллиц уыд артист суӕвын ӕмӕ йӕ къухы бафтыд. Зынгӕ хуысса сау рӕсугъд, куы мӕ бафтыдтай катайы. Дӕ иу бакастӕй сау ӕрфыг Хуссары митӕ атайы. Калачи дон балхӕдтон, Гуры мын цыма разынди. Чызгайӕн мӕхи хъахъхъӕдтон, Уый та мын уарзон разынди. Бибо ӕнтысынӕй каст фӕцис Луначарскийы номыл театралон аивӕдты паддзахадон институт. Институты ахуыргӕнгӕйӕ ахъазыд цалдӕр спектаклы ӕмӕ аивадон кинонывы дӕр. Уый уӕлдай зӕрдӕргъӕвддӕр уыд цӕрдӕг кӕфтытӕ кӕнынмӕ ӕмӕ ӕхсаргардӕй хӕцынмӕ. Нуарджын, хӕрзконд, фидӕрттӕ арӕзт лӕппу-иу сценӕмӕ куы рахызт, йӕ къахфындзтыл кафгӕ-иу сценӕйы пъолыл дӕргъӕй-дӕргъмӕ ӕмраст рӕнхъы йӕ хъаматӕ куы ныссагъта, уӕд-иу ын алкӕддӕр аивадуарзаг дзыллӕтӕ сарӕзтой тыхджын къухӕмдзӕгъд. Уӕлдай уарзон ирон адӕмӕн у киноныв «Ах, любовь». Уым архайынц ирон театры курдиатджын актертӕй бирӕтӕ, уыдонимӕ Къуымӕллӕгкаты Бибо дӕр. 1976 азы Къуымӕллӕгкаты Бибо бацыд дарддӕр ахуыр кӕнынмӕ Щукины номыл паддзахадон театралон училищемӕ. Ахуыр кодта алыхуызон кӕфтытӕ ӕвӕрӕг кафедрӕйы. Сахуыр кодта испайнаг ӕвзаг дӕр, куыста йӕ кандидатон диссертацийыл дарддӕр. Курдиатджын лӕппумӕ сӕ хъус ӕрдардтой хъуыстгонд цигайнаг театр Ромен-ы режиссертӕ ӕмӕ йӕ ӕрбахуыдтой сӕхимӕ. Уыцы-иу рӕстӕг Бибо хӕцӕнгӕрзтимӕ куыд архайын хъӕуы, уый тыххӕй уроктӕ лӕвӕрдта кинематографийы ӕппӕтцӕдисон паддзахадон институты. Уый фидӕны актерты шпагӕй уӕлдай ахуыр кодта хъаматӕй ӕмӕ ӕхсаргӕрдтӕй хӕцын. Фӕстӕдӕр Бибо зындгонд актер ӕмӕ каскадер куы ссис, уӕд йӕ концертон программӕмӕ хӕссын райдыдта вазыгджын трюктӕ ӕмӕ номыртӕ. Зӕгъынц, сценӕйы лыстӕг синагыл-иу Бибо уырыдзы сауындзын кодта ӕмӕ-иу ӕй дӕрддзӕфӕй хъаматӕй ӕхсын райдыдта. Уырыдзы-иу хауди тӕнӕг ӕмхуызон кӕрдихтӕй. Кӕнӕ та актертӕй искӕй къулы ӕнцой слӕууын кодтаид ӕмӕ-иу ӕй дардӕй ӕхсын байдыдта хъаматӕй. Хъаматӕ-иу сагъдысты йӕ алывӕрсты, къулыл-иу баззад хъаматӕй лӕджы ныв, мысаны бын лӕууӕг лӕг та-иу цъӕрӕмыхст дӕр нӕ фӕцис. Фӕстӕдӕр Бибойы райдыдтой хонын кинонывты ахъазынмӕ. Ӕдӕппӕт ахъазыд 10 ӕмӕ 20 кинонывы. Уыдонимӕ «Эскадрон гусар летучих», «Пираты двадцатого века», «Лермонтов», «Петр Великий». Уый-иу дзы хӕстон цаутӕй цы хицӕн композицион сценӕтӕ сӕвӕрдта, уыдон дисы ӕфтыдтой аивадуарзаг дзыллыты. Ӕдзухдӕр бӕллыд Бибо стыр сценӕтӕй искӕцыйыл хореографион балет «Хурмӕ фӕндаг» сӕвӕрын. Кафтӕн ис ахӕм композицион хъуыды: Хур у нӕ царды ӕвидигӕ суадон. Уый нӕ ӕдзухӕй йӕ зӕрин тынтӕй тавы. Хур у сӕрибардзинады символ. Хъаматӕй-иу скодта хуры ныв. Йӕ къахфындзтыл-иу слӕууыд дзаг бӕгӕныйы кӕхцы былтыл. Бӕгӕныйы кӕхц йӕхӕдӕг дӕр лӕууыд хъаматыл. Хъуамӕ фыццаджыдӕр ацы балет сӕвӕрдтаид йӕ райгуырӕн Ирыстоны, фӕлӕ йӕ уӕды культурӕйы министрады разамонджытӕй ничи бамбӕрста, ӕмӕ уӕд Бибо ацыд Мӕскуымӕ. Азӕй-азмӕ фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕфтыд Бибойы къухы. Ирон цӕргӕс Къуымӕллӕгкаты Бибойы зӕрдӕйы уыд бирӕ хорз хъуыддӕгтӕ саразын, фӕлӕ йӕ рӕсугъд фӕндтӕ йӕ хъуыры фӕбадтысты. Йе сфӕлдыстадон тӕмӕны куыддӕр бацыд, афтӕ кӕйдӕр маргӕйдзаг къухтӕй ӕрцыд йӕ адзал. Зын у, тынг зын, Бибо не хсӕн кӕй ацыд афтӕ раджы. Ноджы зындӕр та у, йӕ удӕй фылдӕр йӕ райгуырӕн бӕстӕ чи уарзта, уыцы Бибо Ирыстонӕй рӕвдыдхъуагӕй кӕй ацыд. Нӕ аивады ӕвӕрӕнтӕй уын уӕ размӕ цы ӕрмӕг рахастам абон, уыимӕ ма бакӕсут скъуыддзагмӕ киноныв В горах реки Бурные. Сӕйраг рольтӕй дзы иуы ахъазыд Къуымӕллӕгкаты Бибо. Посмотри. Ну как ты могла? Зачем ты привез меня сюда? Затем, чтобы тебе нравилось то же самое, что нравится и мне. Нет, Казбек, сколько на свете людей, столько дорог. А я хочу, чтобы из тысячи дорог мы выбрали одну единственную. Нет, оставь меня. Так будет лучше для нас двоих. Дурочка ты! Возможно. Но от того, что дурак знает, что он дурак, он от этого не становится умней. Ну и заноза же ты, Марина. Я всегда думал, что добрых людей среди женщин больше, чем среди мужчин. А я считаю наоборот. Ты женщина! Зачем твое слово должно быть всегда последним? Не зачем, а почему. Ну почему? И вообще учти, есть такое племя, Карибы, кажется. У них два языка. На одном говорят женщины, на другом мужчины. Пошли. Я покажу тебе мои любимые места. Здравствуй. Здравствуйте. Ну, как дела? Все нормально, спасибо. Здравствуй, Казбек, проходи. Здравствуй. Марина. Марина. Пимбалат. Спрашивают люди, не невеста ли она Казбека?